Vamos. Hola, hola gente, estamos en un nuevo video para Gregory Gamer y hoy vamos a jugar un juego que muchos me pidieron. Bueno, en verdad no. PvP. Y aquí no van a salir anuncios. Ya este de aquí es un juego básicamente una plataforma. Espera un momentito que cargue. Bueno, ya cargó. Vamos a... Hoy le voy a demostrar cómo crear especialmente un barco volador no. Para eso necesitamos esto. Necesitamos tener casi todas las misiones, que yo tengo casi todas menos la del dron. Ya. Tenemos que venir aquí, bajar hasta aquí. Aquí te van el pack para construir un barco volador. Pero nosotros vamos a hacer otra clase de barco. Básicamente para este necesita tener oro, mucho oro, o si no, venir a hacer las misiones y hacer esta misión. Básicamente eso será bloque pegajoso. A ver, primer paso. Cogemos los bloques. Ponemos 5 por 5. 3, 4, 5. 1, 2. Y en el otro lado también 2. Ya. Ahí. Tenemos que poner... tenemos que poner esa cosa que no me acuerdo cómo se llamaba. Pepino, algo así se llamaba, no. No me acuerdo ya. Tenemos que ponerlo aquí en el centro. La única persona que me sirvió fue una mapa de su para la semana. Y ya, listo. Este es el progreso para hacer un pequeño barco volador que sirve para el principio para conseguir un poquito de oro. Ya le pregunté a Mae, Mae me dijo que no. Es para allá, ¿ya? Miren. Con eso, con la tecla de espacio o con saltar en el celular donde ustedes pueden volar. Y para llegar al final, básicamente solo... Ustedes no vieron nada, ¿ok? Bueno, básicamente así van a ir por todo el mapa hasta que consigan dinero. Aquí también hay un lugar para que tengan dos cositas. Ya. Cuando llegues aquí, tienes que darle clic, pero en teléfono es más fácil, en computadora es un poquito más difícil. Tienes que darle clic en computadora, ya, hasta que te quede así. Le aprietas este clic y este aquí. Ya llegas. Ya. En lo que esté aquí, vieron que es un tutorial muy fácil, muy sencillo para llegar al tesoro. Mira aquí otro. Es un tutorial muy fácil, muy sencillo para llegar al tesoro. Y el tesoro, si no lo hacen bien, te van a dar 89 o menos de 150. En cambio, si pasaste todo, te van a dar 150. A ver. A ver cuánto me dan. Aquí no vamos ahorita. Este equipo salió que sirve para farmear ese barco. Pero también hay otro barco que sirve para navegar, básicamente. Vieron como yo no pasé todo por abajo, por lo negro.
me dieron 65 de oro, básicamente. Obviamente ya para cuando tengan 4.000 de oro, se van a comprar el pack que les enseñé al principio, el de aquí. Básicamente vamos a hacer para que puedan ver cómo hacer todas las misiones, ¿ya? Primero, esto. No, esta no. Vamos a hacer la específica para las misiones, ¿ya? Esta de aquí. ¿Ok? Miren, lo primero de todo, tienen que ir a presionar. Obviamente tengo esto aquí, pero por otro lado. Tienen que ir como loco. En teléfono o en computadora. Tienen que ver hasta el otro. Ahí está el otro. El jetpack, por si acaso, vale 350, creo que valía. Esto aquí es algo muy específico para poder hacer esta misión, porque si no, va a ser totalmente. O sea, no es imposible, pero con los jetpack es mucho más fácil. Nos elevamos. Y aquí, ¿qué hacemos? Le volvemos a dar clic como loco. El otro bloque debe estar. Se acaba de buguear. Básicamente vienen acá. Vienen acá, dije. Dice que no sabe el bloque. Tienen que volver a reiniciar misión. Pero aquí te dice, tienen que hacer todo de nuevo. O sea, quitarse esto. Ahí sí comienza a hacer la. Mira, ahí va. Ahí va uno. Bueno, ya básicamente las misiones. Le van a empezar. El primer bloque ya ustedes saben dónde está, ¿no? El primer bloque siempre va a aparecer aquí o allí. El segundo puede aparecer ahí, a veces aparece ahí, y muy pocas veces me aparecen allá. Bueno, aquí repetimos el proceso de lo primero, buscamos el otro, acá está el otro, miren, ya apareció. Aquí tienen que buscar por toda su isla, solo por la isla puede aparecer, no puede aparecer por otro lugar. Le cliquean, ven el de allá, ojalá no desaparezca. Este es el cuarto. Y con este creo que ya terminamos. No. Bueno, aquí hacen el mismo progreso. Ya, ahí terminó la misión y le van a dar como 25 de bloques de blanco, ¿ya? Pero básicamente esa es esta misión. Ahí controlan lo que ya le dije, que es esto de aquí. Bueno, yo para el avión, eso va a ser en otro capítulo. Ahí van a hacer esto de aquí. Ya ustedes saben el progreso, ¿no? Se pueden quitar esto de aquí también, ¿eh? Si no lo quieren porque se le va a hacer la gasolina igual de todos modos. Porque hasta aquí se dice saltar para poder elevarse. Es verdad, no me acuerdo de decirlo. No importa cómo queda, pero donde sí importa es en celular. Ahí sí importa. Porque ahí tampoco puede brincar. Tiene que pasar siempre por lo negro para que tengan todas las monedas para la 105. ¿Cómo entrega? Ya para acá. Llegaron de nuevo aquí, ¿verdad? Esto es muy sencillo, muy fácil.
Ustedes no que le dan clic como loco. Para que salga. No. Como pudieron ver, me llegué. Pero igual me van a dar oro. Me van a dar los 105. Pero mira lo bonito. Mira la casa de mi abuela. Se movió, espérense. Mira la casa de mi abuela. Creo que hasta aquí vamos el video de hoy. Bueno, hasta aquí vamos el video de hoy con esta tremenda bugueada. Eso es lo que demuestra que en Roblox es una aplicación inservible. No, mentira, tampoco insultar. Bueno, básicamente se movió. Sí, como lo ven. Vamos a entrar y a salir, ¿ok? Esto aquí cuando pasa muchas veces. Bueno, básicamente tiene que salir, ponerlo de nuevo, básicamente todo. Yo mientras me cargo, ustedes vayan haciendo cositas por ahí. Creo que hasta aquí vamos el video de hoy, porque ya está haciendo un poco de tarde. Miren que ya son las 12, pero se quita la hora un poquito alta. Bueno, hasta aquí vamos el video de hoy, con la tremenda bugueada. Espero que se la pasen bien estas noches virtuales. Bueno, adiós.